Hoi anō rā e te iwi, tuatahi me whai tonu tātou i ngā kōrero e pā ana ki a James Takamore. Nā, kei Ōtautahi a Maru Haere Muri Stirling, kei tōku taha nei i Tāmaki Makaurau a Kīngi Taurua, tēnā rā kōrua. Tēnā koe, tēnā koe te hoa. Tēnā koe Scotty. E taku whaea Maru Haere Muri, tua, pātai tuatahi ki a koe, pēhea ō whakaaro e pā ana ki te whakatau nei a te kōti mō te tūpāpaku o James Takamore? Ā, ki ahau nei, me, me titiro tātou, ā, ki te kaupapa kua tū, kia whakahokia ki ngā marae, ā, ki te hāpori hoki. Ā, ki ahau nei, e, ehara, kaua e whakatūria hei kōti, engari he wāhi hei haramai mā te whānau, mā ngā whānau, ā, me te kaiwhiriwhiri, me ngā kaiwhiriwhiri, ā tēnā, ka kauhaungia i runga i te marae, ā, wēnei tūmomo āhuatanga. Ko tētahi hoki, ā, oh, kia whakawātea hoki, ā, te Kōti Matua hei titiro ki ngā take nunui e, e pēhi mai ana ki a tātou i roto i ngā motu nei, nā reira, waihotia ki runga ngā marae, ā, ā tēnā, ka tarea e te whānau, e ngā whānau tūturu me ngā mea i, i moe, moe atu tātou ki roto. Ā, ko te kōrero hoki a ngā koroua rā, me moe tonu koe i a koe. Ki au, he tika tonu tēnā kōrero. Mm, kia ora. Ka, ka wehe atu hoki koe ki, ki wāhi kē, a koina. Kāre e mōhiotia, mea ka waihongia ō tikanga i te kāinga, mea ka takahuringia pea. Mm, kia ora. He kōrero nui tēnā, nē rā, Kingi. Engari, ki ō whakaaro, nō wai te mana ki te tūpāpaku? Nō te pouaru, nō te kirimate, nō te hapū, nō te iwi, nō te ture Pākehā rānei? Kahore he mana i waho atu o tāua tikanga. Kua whārikihia ake mai o tāua tikanga i o tāua mātua mai i ngā ao tae noa mai ki tēnei rā. Kia mau tātou ki aua tikanga rā. Mai i te tīmatatanga nā rātou ērā kaupapa koia ērā rātou ture i hangahia ehara mō tātou na, mō tāua anake, engari hangahia mō rātou katoa. Kua oti kē te whakatakoto mai te ture ā, ā, tikanga e ō tātou mātua tūpuna, waiho ki reira. Ko te kupu koeroa, moe a tō tuahine. Ina moe koe i waho atu i tō tuahine, koe tini te rauraru. Nā reira, hoki mai te moe i tō tuahine. Mēnā ka moe koe i tō tuahine, e kore e puta rauraru. Nā, e tikanga wērā, hoki mai i ō tātou tikanga. Waiho atu ngā ture Pākehā ki waho. Noho mai tātou i runga i ō tātou tikanga Māori, koia te rātou huarahi mō tātou ināianei. I mua, i mua i te kōrerotanga mō te kōwhiringa pōti, he ai ki a Ranginui Walker ētahi o ā tātou tikanga kāre e hāngai ana ki tēnei ao hurihuri nei. Pēhea ō whakaaro ki tēnā? Ahakoa pēhea te haere o tātou, e kore ō tātou tikanga e taea te karo. I roto i ngā mahi tōrangapū, i roto i ngā mahi aha noa, ina huri tātou ki te huri tuara tātou i ō tātou tikanga ko ngaro tātou. Waiho mā ngā ture tikanga a tātou e whaka, e whakahaere. Koia te rotoku nei e whakautu. Ka pai, Kingi. Maru haere muri, kōwhiringa pōti ki ō whakaaro, ko wai te kāwanatanga hei te pō o te Rāhoroi? Oh, me, kia titiro atu tātou ki ngā tatauranga, ko te āhua nei, ko Nāhinara, ā, te mea ka, ka noho tūturu hei kāwanatanga. Ko Nāhinara anake, me whai hoa rānei a Nāhinara? Koina rā tā rātou e, e kauhau nei ki a act. Kei te pirangi hoki rātou, ā, kia noho mana motuhake rātou hei kāwanatanga, engari mea ka whai a, Me ka whai ake a act i a rātou, ka āmenetia ngā mea katoa. Pēhea koe, Kingi, me mahi tahi rānei te Rōpū Torangapū Māori ki te kāwanatanga hou, ahakoa Nāhinara mai, ahakoa Reipa mai, me mahi tonu te Rōpū Torangapū Māori ki te kāwanatanga? Ki ahau, me noho ngā pāti Māori nei i runga anō i tō rātou nei kaha. Ina hono atu rātou ki raro o ngā tōrangapū Pākehā nei, kua rauruaru nō tātou. Ko ia, pōhēheu, i whakatūhia wēnei rōpū kia tū mana motuhake rātou, ana i āwhi i a tātou, i ārahi i a tātou i roto i ā tātou nekenekehanga. Mehemea ka here atu tātou ki ngā tōrangapū Pākehā nei, ko te mea kē ka tūpou atu tātou, ā, pēnei atu, E te hoa, tēnā kua āwhinatia mai mātou. Kotahi te rawa, me mutu tātou ērā kōrero, me tū mana motuhake tātou, i runga anō i ō tātou mana, ko tātou te kaikōrero a te wā, tēnā pēnei ko tātou te kāwanatanga o tēnei motu. Ka rawe kōrua, tino pai rawa atu te whakarongo atu ki ō kōrua whakaaro, maru haere muri Stirling, Kīngi Taurua, tēnā rā kōrua. Ngā mihi nui. Tēnā koe. Tēnā koe Scotty.